Nadie te ve, pero sigues. No hay likes, no hay ruido, solo tú y tu compromiso. La clave no está en hacer mucho, sino en hacerlo cada día. La constancia silenciosa construye lo que el ruido no puede. Sigue. Nadie necesita saberlo, pero tú sabrás lo que lograste. Suscríbete para más contenido.